Damdamag Radyo Sagada. Di Radyo Sagada, kutumuna ti tangatang nga mangidanon kadagiti damdamag. Iti 104.7 FM, idanon ni kada kayo ti madama makaspasamak iti pagilian, iti Cordillera iti Northern Luzon. Ken banbanag may panggit iti komunidad. Damdamag Radyo Sagada. Naimbagngag sa pamanan, gagayam ka nakakapsat din manon iti oras iti panakaibingay dagiti sumagmamano adamdamag itang aldaw. Manipud ka dagiti ulo dagiti damdamag nasyonal. Department of Migrant Workers nagbalag kontra kadagiti illegal recruiters amang idadjaya iti oportunidad iti Middle East. Manipod mo't kadagiti ulo dagiti damdamag lokal panakipasdek iti buyog rainwater harvesting facility maintain pa ilaeng iti agarup duwa a bulan na tinasaw a proyekto manip mai rebid kalpasan nag-manifest iti kontraktor dayta sa andan na akabangilan nga mangituloy iti proyekto. Iti dumapay nga ulo nagiti damdamag lokal agarup 2,987 na public utility jeepney with a PUG driver iti syudad iti Baguio nakawat iti cash assistance sa babaen iti DSW D. Cordillera. Iti dumapay nga ulo nagiti damdamag lokal iti 50% diskwento para kadagit iti parking fees dagiti manalon nga agparadas ijay La Trinidad Trading Post inaprobaran iti Sangguniang Bayan. Iti na dumapay nga ulo dagiti damdamag lokal Congressman Mauricio Dumugan suportado tikid daw amay naganan dagiti kontrakto a mairaman iti na anomalyaan na flood control projects iti Pagilian. Padamot kiti dumapay nga ulo dagiti damdamag Pagilian a Pilipinas agtaltalinawid a natalged kontra iti hantavirus. Iti dumapay nga ulo nagiti damdamag lokal, kinarigat ti panagbiaga, rumrumor arason iti panagadu iti marijuana plantation iti probinsya, ti Benguet, sigon iti PNP. Anayon ang dagiti ulo dagiti damdamag, senior citizens ti Gonzada na nakaawat iti Manapak Rice. Iti Matgandoyan reports iti may panggap iti salon at manipod iti St. Theodore's Hospital. Manipod mat kadagiti detalye dagiti damdamag may tantan ti agarup duwa a bulan na
May tantan ti agarup duwa nga bulan nga panakapasdak iti puyog rainwater harvesting facility. Sigun iti Baguio City Mayor Benjamin Magalong, ma-terminate iti agdama a kontraktor iti nasa proyekto gapo na gapo nga nagmanifest dayto iti saanan ang kabailan amang ituloy iti nasao a proyekto. Inlawlawag ni Mayor Magalong nga adda iti manariman nga sangsangwan iti karit iti nasao a proyekto. Kalpasaan na asaan da ang impagarup iti sitwasyon anakaro at rain kan klase iti daga gapo iti slippage. Inayon ni Magalong anatalged dagiti residente nga da iti asideg iti ipaspasdek a harvesting facility. Kabayatan na inpateng ni Mayor Magalong anasaya at iti kwalidad iti nasao a proyekto gaputa inaldaw daytoy isubsupervise ti City Engineering Office wenno CEO. Gaputa ma-terminate iti contractor daytoy maipa-rebid manen ti proyekto kadagiti interesado amang ituloy. Sigun kini Mayor Magalong adumoten dagiti nangiyubkas iti interest da amang ituloy iti daytoy. Kanayunan pa iti damdamag iti kagidan dayta saan akasapulan na nayunan ti sigud a budget para iti nasaw a proyekto apaman ang mai-repeat daytoy. May palpalagip ay itinasaw a rainwater harvest facility ken naipayan ti pondo nga agaro 50 million manipod iti national babaw iti local government support fund. Ti sabali abang year impoteng ni Mayor Magalong a suportado dagiti komunidad itinasaw a proyekto nang nangruna taagnumar dagitoy dagiti residente ti Corino Hill ken Pingat nang nangruna no dumanon ti summer. At daan kapasidad nga 8 cubic per meter tinasao a proyekto. Manamnamamet nga aglepas itinasaw a proyekto inton Oktubre ngem posible ma-delay daytoy. No pay kasta, manamnama ang malipas daytoy iti ngudo wenno ti mauti iti agdama at tawen wenno Enero inton sumaruno at tawen. Iti dadumapay nga detalye dagiti damdamag lokal agarup 2,987 ang public utility jeepney wenno PUG drivers iti syudad ti Baguio tinakawat iti cash assistance babaen iti Department of Social Welfare and Development DSWD Cordillera itay nakanikadwa with iti Baguio Convention Center. Pangkabuklan a 14,935,000 iti naipay kadagiti driver iti syudad may basar iti datos ti ahensya ita nga aldaw. Kabayatan na madaan iti special payout inton no umay a Sabado, May 9, ijay DSWD requests intervention section wenno CIS office first floor iti SN Oriental Building number 19 Leonard Wood Road para kadagiti benepisaryo akaraman iti listaan ng saan da pa lang ang naala dagiti cash relief assistance da. Naganati iti listaan dagiti benepisaryo ang makikoordinary iti opisina ti Land Transportation Franchising and Regulatory Board para iti verifikasyon ken dadumapay. Iti dadumapay di tali dagiti lokal damdama ginaprobaran ti Sangguniang Bayan iti Kidkidawan iti League of Associations sa iti La Trinidad Vegetable Trading Area Incorporation ang maipaayan iti 50% a diskwento ti parking fees dagiti mannalon nga agparada iti La Trinidad Trading Post. Kasarunod ito iti agtultuloy ang mapaspasaran iti krisis iti petrolyo ken nababa a presyo tinateng ang nakaapekto iti
sektor ti agrikultura ng runa kadagiti Manalon. May basar iti resolusyon pinirmaan ti Sangguniang Bayan ag epektibo iti 50% diskwento iti parking fees ita abulan iti Mayo agingga inton Hunyo ita atawen ngem mabalin mailaylayon. Latrin manamna iti lokal ti gobyerno ti La Trinidad Ababaon iti daytoy a resolusyon ket maksayan ti gastos ken parikot dagiti Manalon. Iti nadupa pa detalye dagiti damdamag suportado ni Congressman Mauricio Dumugan ti may naganan dagiti kontrakto a mairaman iti flood control projects. Iti panaki tungtong dagiti media kinunana nasaya at no may naganan dagiti membro ti Kongreso a nairaman na iti na anomalyan a flood control projects. Babaen iti daytoy mariklikan ti espekulasyon ti publiko nga amin akamang ti Kongreso ket nairaman iti na anomalyaan a flood control. Sigon iti kongresista ti panagkita na ket saan amin a kongresista ket karaman iti issue wenno adda iti pakanay ganda iti na anomalyaan a flood control iti Pagilian. Iti na dumapayad ang damag, rumrumwar iti panagwanawan, dagiti masaknan nga otoridad iti kinarigat ti panagbiag iti rason nga inmadu iti marijuana plantation sites iti probinsya ti Benguet. Sigon kini Police Major Edwin Sergio, Public Information Officer ti Benguet, Provincial Police Office BPPO, sigon aman nanon iti natang dagiti dadumang napadasdaan nakalako iti dakkel agatan iti kwarta gapu iti marijuana. Inayon ti opisyal akastoy matlaang iti makitkita da arason no may papan iti shabu. Sigun kini Police Major Sergio basit agramula ang timakumkumpiskarda kadagiti na palabas abay bast ngam ita imadadoon daytoy. Mangipasimudaag nga ado iti ag subsubli iti panangilako wenno illegal drug transactions. Kabayatan na naiya paingotan iti Information, Education and Communication IEC nga ipatpatong pal dagiti otoridad kadagiti barangay pagadalan kanda dumapay. Kitkidawampay ni Police Major Sergio kadagiti umili iti probinsya nga isardengdan iti panagmula ken panangilako iti illegal at droga. Iti na dumapalo kaladamdamag iti agarup 80 pakiti iti manapak rice iti naited kadagiti senior citizens iti barangay Gansadan Central ken Gansadan Norte iti dua na dumaduma okasyon iti Abril 28, 2026. Iti panakaited dagiti tulong ken pananguluhan wino indauluan ni Junalisa S. Lacwasan kas mangrepresentar kini Gobernador Bonifacio C. Lacwasan Jr. Kadwa na dagiti personal manipod iti Provincial Social Welfare and Development Office wino PSWDO ken iti opisina ti Provincial Environment and Natural Resources Officer wino PINRO. Tinulungan ni Lacwasan dagiti lokal nga opisyal ang laon kini punong barangay Diego Bastian Tigansadan, Central kini punong barangay Rone P. Guaay,
iti Gansada Norte kastamat ni GO2 Huwena Empawid manipod iti Baoko Municipal Jail. Manipakrais ket nagtaod iti kidaw dagiti organisasyon dagiti senior citizens iti duwa ang barangay. Inayon na pa'y adaytoy atulong kat nagapu iti panagtinulong iti provincial government PSWDO ken iti Integrated Nutrition Programs Incorporated may nga organisasyon iti Pilipinas at tumulong kadagiti komunidad makasapol. Iti Manipakrais kat iti naisagana nagapu iti nutrition nga daan kadagiti napateg a vitamina ken mineral makatulong iti salunat dagiti lalakay ken babaket. Inyib kasmat nila kwasan ay iti panagbisita ket may nga gundaway makikadwa ken makisarita kadagiti senior citizens ken mangipakaammo kadakwada may papan kadagiti programa ti provincial gobyerno makatulong kadakwada. May bilangan daytoy dagiti tulong medical ken dagiti programa akas iti panakaited ti mula ken sabali pay nga inisyatibo ti agrikultura. Kabayatan na dagiti representante dagiti senior citizens ket inyebkas da iti nauneg a panagyaman ida iti provincial government gapu iti agtultuloy a suporta ken panangilala kadagiti lalakay ken babaket. Naimbag nga aldaw manipod mat iti report iti manipod iti damdamag ganduyan na iti bulan iti Marso nakarehistro iti opisyal iti hospital iti kaso iti admission nang rona dito iti pneumonia nga adan iti 33 kaso para kadagiti edad 0 aging 50 anyos. Sinundan da ito iti hypertension nga daan iti 18 akaso kadagiti 40 anyos ken nangat nga tupay ken diabetes nga daan iti 11 akaso iti isumatlaang grupo iti edad. Iti panagkonsulta iti respiratory tract infection iti kangrunaan nga daan iti 85 pasyente manipod ubing aging kadagiti lalakay ken babaket nga 0 aging 65 anyos ken nangat nga tupay. Kabayatan na nakaasikaso met iti hospital iti 28 akaso ti aksidente iti motor. Nakapasamak wenno napasamak ka kadagiti lokal nga residente iti sagada ken kadagiti bisita bikers. Sigun kadagiti report, adu kadagiti lokal bikers na aksidente ket adda iti impluwensya ti alcohol. No pay kasta kaduang kadagiti donor ket basit laeng kas iti galos wenno scratches iti bagi. Iti bulan ti Abril nakailista iti basit panagnato dagiti kaso ti respiratory tract infection konsultasyon kat nagtalin na nga 85 kat nagbalin nga 86 kaso nga nakaapektar kadagiti amin nga edad. Iti kaso ti pneumonia kat nagpangatuunay nagdakkel iti 50 konsultasyon kadagiti edad 0 aging 50 anyos. Sigon kini senior nurse ni Mrs. Calpe, iti panagnato dagiti kaso ti pneumonia ket gapo iti napalabas panagapapoy iti kabanbanta wen kabakiran. Wenno forest fire nga mabalin nga nakaapektar iti kalidad iti amin. Iti admission iti bulan iti Abril nakarehistro iti hospital iti 23 kaso iti pneumonia kadagiti edad aging 65 anyos. Ti hypertension ket adaan iti 11 kaso bayat ang 10 pasyente iti na-admit gapo iti diarrhea. Palagipan dagiti health officials iti publiko ang mangala iti napateg paganurutan tapno maprotektaran ti salunat lalo kadagiti sakit iti
angin ken liklikan iti panagmaneho nga adda iti impluensya ti alkohol. So dagita pa lang dagiti damdamag nga maibingay tayo itatangag sa apak itatangal daw na imbag manangal daw kata kayo amin nga awan labas iti nang ibingay ka dagiti damdamag awan sa bali ani manong yo arafi kagayam kan kakabsat na tuloy-tuloy la dagiti music at tayo nga nakasalang habang nga pag-urayan tayo pa lang dagiti daduma mapasangbay tayo iti radyo Sagada 104.7 FM na imbag ngal daw kata kayo amin manen nga awan labas.